အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကနေဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဆရာကြီးစံစာနီဘိုးရဲ့ဆယ်ရက်စာထူးခြားဖြစ်စဉ်ဟောစဉ်ကြီးကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဟောစဉ်ကြီးကိုနားမစင်မီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကို subscribe နဲ့ရလို့ဆိုရင် subscribe လေးနဲ့ပြီးအားပေးသွားကြပါဦးခင်ဗျာ like and share လေးနဲ့လှုပ်ပေးသွားဖို့မမေ့ကြပါနဲ့ခင်ဗျာအားလုံးတို့ချစ်မိတ်ဆွေချစ်ပရန်ပေါင်းစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ကြီးချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေလို့လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကနေဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလိုက်ပါတယ်။ကဲကူဆက်လက်ပြီးတော့ဆရာကြီးစံစာနီဘိုးရဲ့ဟောစဉ်ကြီးကိုဆက်လက်ကြည့်ရှုနားဆင်အားပေးသွားကြပါအောင်ခင်ဗျာ။တနင်္ဂနွေနေ့မွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ2023ခုနှစ်စက်တင်ဘာလ22ရက်နေ့ကနေ31ရက်နေ့အတွင်းကာလဟာထူးထူးခြားခြားကောင်းတဲ့ကာလတစ်ခုဖြစ်ပြီးတော့ရည်မှန်းချက်ထားသမျှအမြင်မဲ့ငွေကြေးလုပ်ငန်းစီပွားဘဝအချမ်းစီရည်မှန်းချက်မှန်သမျှအောင်မြင်တိုးတက်ခြင်းအဆင်ပြေခြင်းကံကောင်းခြင်းကိုကြုံမယ်မိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ကူရမယ်မြတ်တရားကံကောင်းမဲ့အလုံးမရှိသူတော့ရရရှိသူတိုးတက်မဲ့ဝင်ဝင်စီးပွားဥစ္စာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ခြင်းကိုကြောင်းမဲ့ဘေးဒီမေးခြင်းတဲ့အကြောင်းလေးပေါ်လာရင်ဒီစံစာနေဖို့ application ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မင်းများလက်ယုံနဲ့ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျလူတွေလာမေးတဲ့အတွေ့အကြုံမျိုးရရှိအောင်စူးစမ်းပေးထားတယ်။ဒါကြောင့်စံစာနေဖို့ application ကိုယုံကြည်စွာသုံးချနိုင်ကြောင်းတင်ပြပါမယ်။20ရက်နေ့မှာအရာရာဆင်ပြေခြင်းကံကောင်းခြင်းတွေနဲ့ထူးထူးခြားခြားကောင်းခြင်းတွေကြုံမယ်။23ရက်နေ့ဟာမြမလ9ရက်နေ့နဲ့စနေနေ့နဲ့တိုက်တဲ့9စနေနေ့ရက်ဖြစ်တယ်။ထူးခြားသောကောင်းခြင်းကံနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေရနိုင်သလိုအဋ္ဌိထံဝင်၍ကောင်းသောနေ့ဖြစ်တယ်။24ရက်နေ့မှာရန်တိုက်ခံတဲ့ရှင်ပြည်လိုအပ်တတ်တယ်။25ရက်နေ့ဟာထူးထူးခြားခြားကောင်းခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေကိုရရှိနိုင်တယ်။26ရက်နေ့ထူးထူးခြားခြားကံမြင့်တဲ့ပြင်ပြောင်းလဲတွေတိုးတက်မှုတွေအကောင်းတယ်ည9နိုင်ချိန်ကနေ9နိုင်53မိနစ်အတွင်းမှာထူးထူးခြားခြားငွေကြေးစီးပွားဘဝတိုးတက်မှုတွေကိုဖဏိနိုင်ခြင်းကြုံမယ်28ရက်နေ့ကတော့လတ်လာပါဥစ္စာဒနာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တယ်28ရက်နေ့ဟာကောင်းသောကံဖွင့်ခြင်းရှိမယ်အပြိုင်တိုက်ခံတယ်တော့ထိတ်တိုက်တွေ့မယ်29ရက်နေ့ဟာလာပြည့်နေ့ဖြစ်တယ်တော်သလင်းလာပြည့်နေ့ဖြစ်တယ်လာပြည့်နေ့နဲ့တော့ကြနေနဲ့တိုက်တဲ့အတွက်အနေကစားတင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုဆောင်ရွက်ပါ30ရက်နေ့မှာတော့ပေါ်ပေါက်တဲ့ခွင့်ရည်တွေကိုလက်တွေ့သုံးချပြီးတော့အောင်မြင်မှုစစ်စစ်ရရှိမယ်ဇာတ်ပတိနေ့ပုံထုနေ့ငါနေ့မွေးသူတွေကောင်းကျိုးပေးတယ်တနင်္လာနေ့တော့ကြနေမွေးသူများကြောင့်စိတ်နောက်ရှယ်လေးတွေဖြစ်တတ်တယ်369ခန်းနေ့အကျိုးပေးပါတယ်အပြာရောင်ပန်းရောင်နှုတ်နေရောင်တို့ကိုသုံးပြီးတော့အလိုရှိရာကိစ္စများဆောင်ရွက်ပါအဖြူရောင်ပန်းပွင့်တို့ကိုဖျားကပ်လူ၍လိုရာဆူတောင်းခြင်းဖြင့်ဆူတောင်းပြေပါလိမ့်မယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တနင်္လာနေ့မွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ2023စက်တင်ဘာလ22ရက်နေ့ကနေ30ရက်နေ့တော်တွင်မှာအရာရာအောင်မြင်ခြင်းတိုးတက်ခြင်းရှိမယ်ရှင်ပြိုင်မှုအောင်မြင်မယ်ငွေကြေးစုဆောင်းရန်ခဲ့မယ်လုပ်ငန်းချဲ့ထွေရေးကြိုးပင်းမယ်ရှင်ပြိုင်မှုအောင်မြင်မယ်ဘေးဒီမေးခြင်းတဲ့အကြောင်းလေးပေါ်လာရင်ဒီစံစာနေဖို့ application ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မင်းများလက်ယုံနဲ့ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျလူတွေလာမေးတဲ့အတွေ့အကြုံမျိုးရရှိအောင်စူးစမ်းပေးထားတယ်ဒါကြောင့်စံစာနေဖို့ application ကိုယုံကြည်စွာသုံးချနိုင်ကြောင်းတင်ပြပါမယ်22ရက်နေ့ဟာကိုယ်တွေအထူးကောင်းတဲ့နေ့ဖြစ်တယ်23ရက်နေ့ကိုးစနေနေ့ရက်ဖြစ်တယ်ဘာသာရေးဆိုင်ရာမြင့်မြတ်တဲ့ကိစ္စဆောင်ရွက်ပါအလုပ်တွေမှာတော့တိုက်ခံရှိနေမယ်24ရက်နေ့ထူးထူးခြားခြားကောင်းသောကံနဲ့တိုးတက်ခြင်းတွေရှိတယ်အရာရာစင်ပြေသောအနေအထားနဲ့တည်လံပွင့်မယ်25ရက်နေ့မှာရက်ဝင်းနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးလုပ်တဲ့လို့
a jobi, but what the lamp web. Nasa Chayane, we take a lalabagan to gane, ya gonine, gonine, gaza don't dream, and another dinner can sunshine, eh? We say good, do you win another pian beat or present it ever? Eddie Chayma, some of them. Nasa Conianima, Jane should be lower that day, Bima, simply one. Nasa she any arrow. Yaya simply jin can go in to touch any ship. Nasa go any, love any pity. Taujani, love any tensine. And Ingazagata dogo, Yusuba, Nayuba. Tujazwa, Joshi lava me. Don't say any ma, Boba de Queenie could let to it, don't chapito. A simian of one de tane, de lampuinje dogo, Pania, you name, Mari. Danila ni Taujani. Sinini Mwidhuri Gangju Bidhi, Dhaninganwini Bautuni Mwidhumiya Jiang, Sainao Shephyemi. Dili Ngaganani Ju Bidhi. Anyu Yang Bia Yang Migu Yang Nogu Tung Bidhi, Aloshiya Kishamiya Sangyanayne. Anyi Yang Pejo Li Tukuku, Yimwi Pian Bidhi Lune Sama, Kato Gani Bautan Labami. Jesus Demare. Ingani Mwidhu Alon, Mingalaba. Natal Nasset Longune September Lan Nasset Niani Ani. Those a yenny daughter in Kalama. Yabanguine, Lewe Piame. A Kakiano with Jolan I may. Weji Kisa, Sawyer Simpime. Ki Kisa Simpime. Piani de Seturine, Piale Sesamime. Sini Durine, you summon to Lingaza. Go Lochen de Logan Chancide. She to Lodo Omime. Pity me, Jane, Johnny Polani, D. Sanzanibo application go. A don't you be wrong. Mimia Layone, Koran Goja, do Dwe, La Mire, Dwe Jomio, Yashio, Josa Pitale. Taja, Sanzanibo application go. Yongjizwa, don't challenge out to be a bad. Nasania, Yaya Simbi Doni, Dotato Campome, Naset Doni. We J. Kisa, Longan Kisa, Samuel Simpi, me. Gosani near Peter Dre. Pada Isaya, Mimia de Longanigo, Logama. Nasa Lia Nima, Samuelia do teche, Shimanja Mingine, or what Delampuinjinigo, Jome. Nasa Naya Nima, Jan Daikane, Shimbi Loame, Sipema Lubeman Pieme. Nasa Chayania, Yaya Simbi Logane. The lamp went in Joe Bijin in ship. Nasa Konyanima, Udija Biambi Logan Jay, Gondo Joseco Yashime. Nasa Shianima, Weji Lalaba Osa Dana Quimiome. Nasa Goyani, Jam Yame, Dabime, Bada Isaya, Mimiate, Labine Piete. Taujanine, Labine, Taite, and Nigaza Dinje, and Nigaza Gadado, Yusojini, Samuel, a simpime. Those are any marrow, and those on the gun tell learning on your moody ship. The niggerine, Taujane, Sinine, Withurine, Boobon be loaded long and the Jubile. The Gondo Ganjamane, Tuja Jacaro, Nasa Chayani, September. Nya Gonayani, Gonay Gaza, Thondre, Danan Thady Neka, Sanshim, Monte Jema, Paisan Juizi de Zego, Amuina da Pepia Biluna Sonaba, Tuja do Ganyan Gane, Lapuinjemia, Pieton Lapame, Jesu Demai. Bodhuni Mwedu, Alo, Mingalaba. နောက်နောက်နှစ်ဆက်သုံးခုနဲ့စက်တင်ဘာ22ရက်နေ့30ရက်တော်တွင်မှာဘဝရည်ရွယ်ချက်နဲ့လိုလားချက်တွေအောင်မြင်အောင်ဆောင်ရွက်နိုင်ခြင်းရှိမယ်။ရန်နဲ့ရှင်ပြီးလောပါမယ်။သူတစ်ပါးကြောင့်ကိုယ်ရည်ရွယ်ချက်တွေနောက်နေ့ကြံ့ကြနိုင်တယ်။စီမံထားတာနဲ့လက်တွေ့ကွာမယ်။အတိုက်ခံနောက်ဆက်တွေနဲ့ရှင်ပြီးမှဘဝတန်လန်းပေါ်မယ်။ Lumio, Joe Bime, a young
Bidding meeting the journey polar in Tinsanzanibo application go. A don't you be wrong. Mimia Lione, Koran Goja Ludwe, La Mire, a two jomio, Yashio, Josa Pitale. Tada, Sanzanibo application go. Yongji Zwa, don't challenge out to be a party. Nasani anima, Yongle Lucia Loga in the Kisari, two jobi lam. Nasat Thoyani, Turujaja Kanyan Kane, Delampo Vame, Gosini near Pieta Dre, Father Isaya, Aludam Yan Sareba. Nasat Lianima, Yam Yame, Luyon Doka Bime, Nasat Nayani Aro, Tujare Bianlene Dote Murishime, Nasat Chayani, Wayeji Kisa Lungan Kisa Sawyer Simbime, Nasat Konianima. Lanabaka Osaka Kanyan Jobijin Shime Nasa Shianima Polane Quiedigo Yale Yashi Bido Dote Lanyan Ditigo Panina Nasa Goyane Labinine Thaljane Taisane Father Isaya Mimiato Nipiate Negazanga Dado Dugo Yuchi Nayuji Puba Those are Yenimaro Tujado can Yamamune Dote Munetara Yame Megon Swing on Tonku, Yashime. Jadabadine, Bodune, Sinine, Widuri, Gonju Bede. The Ningunri, Danila, Widu Mianjang, Saint Nanshe Pime, Nikon Goganani, a two jubi valley. Lala Bowsa, Danane, Gangangangi Niko, Yabu Dre. A pure same Migo Yandogo, Donswe Biba. Sawyame Kisaro. Nasetoine September, Nya Gunaine, Gunang Azet, Dominate, Dodrima. Baisan ate a hound to Kurema, the town of Savia to Kuku, Wisekuku, Tepido, a Mintania, my dear neighbor. Tujaza, Wiji Gaunin, Shilam, the Nathi Dineka, Sanshin, Nimodova, Jesu Timan. Jadabadine, Wedu, Alon, Mingalava. Natana said, Dogune. September, Nasenia, Tonsay, Yeni, Dodrema. A long song, though, Gantelampome, Tabime, Udi Light and Taikan Shibima, Simpime, Luedgu Chomos, or Pitchim Sim, Luyon Doka Bime, Zian Taikan, and Tate Dreme, Tabadu Jamimi, Yuja, Nauni, Me, Sipeman, Dubeman Pime, Bima, Lucia, Pizon Jingo. ยาชิเมปีดีเมจเนเจ้าเนี่ยปอลายดีซันซานิโบแอปพลิเคชันโกอะต้องปิบิรอเมเมียนไลยูเนโกไรโกจาลูด้วยลามีเรอตุ่ยโจมโยยาชิออจ้อซาเปทาเลถ้าจังซันซานิโบแอปพลิเคชันโกยงจีซวาต้องฉะไหนจ้องติเปียปาเลอะเมียอะยาลียาลีเมียเนเนบาเวไตคันเมียน เทมามุพิเศษยังนั่นแสดงยังนี่มากูสิเนี่ยดูนี่มีพิเศษเกาหลีกูตัวเดียวเลยจะสิเดกามีมาจริงเลยจังนั่นแสดงเลี้ยนี่มาอพยองเลยเดินลำบากไหมดูมีกูจะจูบไหมกามีไหมนั่นแสดงอะไรนี่มางูสุดเลยเว้นเจ้ารับเว้นเจ้าไหมนั่นแสดงชาวยังนี่มาเจ้าได้คะแนนเสียงไม่รู้ว่าไม่รู้ยงท้าหรือไม่เอานั่นแสดงคนยังนี่มา ยาวเลยเจเน่ตัวเด็กเจเน่แสดงโจมเอ้นั่นแสดงเสียงเนี่ยมาชาวบ้านกูเนี่ยเลวเปลี่ยนเลยยาสีมุเน่ตัวเต็มกูโจมเอ้นั่นแสดงกูยังเนี่ยเมื่อหลังสีโตลาบีเนี่ยพี่เต๋อเจ้าจันเนี่ยลาบีเนี่ยได้เต๋อด้วยนี่ก็สากัดตาโตกูชอบเจนนายูเจนี่ก็สาดเจนเจนพี่บ้าต้องเสียงเนี่ยมาเปลี่ยนเสียงอารมณ์กูจบีลูกพี่ส่งเจเน่ โดยเฉพาะเนี่ยก็ยาสีเมจ้าตาบดีเนี่ยพอดูเนี่ยตอนนี้ล่ะเนี่ยเมื่อตุลาคมจะเป็นเนี่ยตอนนี้เงินเนี่ยเองานี่เมื่อตุลาคมจะเซ็นนั่งเช็คพี่เมจึงอาโกกันนั่งจูบไปเลยพี่วุ้นเซ็นมีกูยังดูก็ต้องไปรอลูซี่อาเกสามยาสามยาไหนมาเลยแล้วล่ะบางการเก่าเนี่ยลูกพี่ส่งเจียบุตรเนี่ยเนี่ยเซ็นช่วยเนี่ย September, Nyakunai Jinga Sabi, Mazet Domine Dodwema, Impiazema, Bampu Thomwin Dinwe,
Lucia Sutama. Dana Lady Necker, Sanshin, Pieta, Tujazwa, Kaunimia, Shaba Lime, Jesu de Mal. Taucha name with you, Alon, Mingalaba. Natown Nasetho, September Nasenica, Nathosa, Yer Dodrema. Weiji can call me, a Logan can call me, Boa do deme. She manjay on me. I can't carry you, Jolana, eh? Jan Jansalo would take a yes and be a Lucia case of your penny, Jayu on your nine camp when eh? Pity me, Jenny, Johnny Polani, D. Sanzanibo application go. A don't you be wrong. Mimia Layone, Korangoja, do it. La Mire, a tree, Jomio, Yashio, Josa Pitale. Tada, Sanzanibo application go. Yongjizwa, don't challenge you to be a party. Nasani and Yaro, a lozong county yet pete, Yaya simpidon nita gochong. Naset thong yanima, Gosini need two yem yet pete. Kanyan the maine, dote chenigo, Shanai de need good pete. Father is a yam yam yate kizamia, soyapa. Naset li yanima ro, Turujaja, a simpidon nitane, a quilante de pome. Nasanga yanima, Jane simpido ame. Nasa Chayanima, Weji Lala Bakan Ganyan Dotachin Ship. Nasa Konyania, Shimbia Murima, Yenjin Boa Dotachin Ship. Nasa Shianima, Lu Yong Tanum Yau, Tavadu Jan Ko Yu at Japan. Nasa Koyani, Labin in a Thaljan in a Taisane, Jagong Yam Yapite, a Nigazagarado, Ko Yusoje, a Nigazadin Yenoko Samyamba. Those are Yenima Ro. Bobaute Queen go led to a thong chabi, a low piece on Jene, a one army and general go, Pania Unijal, Timpia Pare. The nigger with the nail lying a name with the Jubide, Taljani Jadabrini with the Mianjal, say now ship ye may, Tishikogan and Jubi Vare, a Pia Yang, Migo Yang, Nepia Yang no go, don't be dog, a low shea come, Samyapa. Gaudian Ganjama Mia Tujazi, yeah. The September, Sabi, Dominate The town of the Yako, the town of the Nadidi, Neca, the နောက်တော့24ခုနဲ့စက်တင်ဘာ22ရက်နေ့ရနေ့30ရက်နေ့တော်တွင်မှာအရာရာဆင်ပြေပါတယ်ပေါ်ပေါက်လာတဲ့ခွင့်ရည်တွေကိုယ်တွေ့လမ်းသစ်ပေါ်ပြီးတော့တိုးတက်ဖို့ပါပဲချက်ချင်းဆုံးပြတ်ပြီးလုပ်ခဲ့တာတွေအဆင်ပြေမှာပေါ့အိုးအိမ်နေရာထိုင်ခင်းကိစ္စပြောဆိုမှုအဆင်ပြေမယ်ကိုယ်ပိုင်ရည်တည်ချက်နဲ့လုပ်တဲ့ကိစ္စတွေအောင်မြင်မယ်ငွေကြေးကိစ္စစီးပွားရေးရာကံပြပြ တို့တဲ့ချင်းကိုကျုံတွေ့မယ်ပြည်သူမိကျင်တဲ့အကြောင်းလေးပေါ်လာရင်ဒီစံစာနေဖို့အက်ပလီကေးရှင်းကိုအသုံးပြုပြီးတော့မေးမြန်းလိုက်ရုံနဲ့ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကြလူတွေ့လာမေးတဲ့အတွေ့အကြုံမျိုးရရှိအောင်စူးစမ်းပေးထားတယ်ဒါကြောင့်စံစာနေဖို့အက်ပလီကေးရှင်းကိုယုံကြည်စွာသုံးချနိုင်ကြောင်းတင်ပြပါတယ် 23ရက်နေ့မှာရပိုင်권နေလက်ဝဲပြန်ရခြင်းအကျိုးပေးခြင်းနဲ့ကံမြမခြင်းကိုကြုံမယ်ကိုယ်စနေနေတူးနေမြဖြစ်တဲ့ဘာသာရေးဆိုင်ရာကိစ္စတွေဆောင်ရွက်နိုင်တယ်24ရက်နေ့မှာလုပ်ငန်းစီးပွားကအထူးတိုးတက်မယ်29ရက်နေ့မှာအပြိုင်ဆိုင်အားလုံးကိုကျော်လွှားတိုးတက်မယ်27ရက်နေ့ရရန်နဲ့ရှင်ပြီးလုပ်ရမယ်ညာကိုးနိုင်ရနေကိုးနိုင်50သုံးတွင်မှာတော့ အကျွေးစေးတစေအဝိနတာပြန်ပြီးလူနဲ့ဆောင်မှာဒနာတိတိနက်ကဆန်းရှင်ချိန်မှာဆောင်ရွက်သောကံကျိုးရ။26ခုနှစ်ရနေရတော့အလုံးစုံကံကောင်းခြင်းနဲ့တိုးတက်ခြင်းနှစ်သာတာကိုကြုံမယ်။မိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ပြုရမယ်။26ရနေရငွေကြေးလက်လာပါကံကောင်းမယ်။လာပြင်းနေတဲ့တောက်ချနေတဲ့တိုက်ဆိုင်နဲ့အနေကစားကတာတို့ကိုဆောင်ရွက်ပါ။အနေကစားကတာကိုရွတ်ဖတ်ခြင်းပြုပါ။
ทุกชาติเกิดในสิ่งเหล่านี้ตอนนี้นี่มาแล้วยามยามเมื่อใดเข้ามาเมื่อสิบเป็นบ้านหรือเป็นบ้านพิจารณาเด็ดตอนนี้เรานี่งานนี้พูดถึงในเมื่อสุดเดียวกันจูบไปเลยตอนนี้ก็เรื่องนี้สิ่งนี้เมื่อสุดเดียวต้องขับไปเลยเด็ดเด็กอาคุกันนี่จูบไปเลยเอาวางยามพิจารณาโน่นนี่อย่างนั้นก็ต้องไปลูกศิษย์กิจสัมยาสาวยามยามในมาเลย เพราะว่ายังเป็นเวลีที่พยายามเดินไปแล้วลูกศิษย์สุดท้ายมาสุดท้ายพี่บาลเองไหมเชื่อสุดเต็มมาเลยเนี่ยเราเรียนไม่ได้การเชื่อได้การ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 เลยเนี่ยเราเรียนไม่ได้การเชื่อได
Jesus, may I take it?